Dagitoy iti kay papanan gapo iti pamati. Isu nga kakabsat obserbaran tayo iti kay papanan tin tayo panangawat iti na Diyosan at sursuro gapo kadagiti linaon iti Biblia. Tadigiti kakabsat may panggep iti pamati obserbaran ken adalen tayo kadagiti kay papanan na. Tadigiti apamaneknek adda a mabasa iti Marcos 13 iti 22. Tatumakder danto dagiti sinan Kristo ken sinan mamadto kadagiti pagilasinan ken datdatlag tapno makapasurot da no mabalin kuma oray pay kadagiti napili. Isa nga oray dagiti napili kabsat haan pay nga isu iti umisu no diket kailangan nga ammon tayo adalen tayo ken gapo kadagiti sasaom met laeng tapno maala tayo iti husto akay papanan gapo kadagiti intayo panagpamati. Tadigitoy apamaneknek kakabsat kailangan nga sukimaten tayo kadagiti kay papanan na iti na Diyosan a sursuro tadadtoy digitoy abalikas nga adda kadagiti nailanad kadagiti sursurat. Iti mabasa iti Marcos 13 iti 6 adu dagiti umayto itinagan ko akon kunada siak ni Kristo ket adu kadagiti ulbuden danto. Agpayso kakabsat digita intayo adalen kadagiti balikas da o ugali da no umiso para kada tayo wenno haan. So di kita kabsat kas inna kipalpalagip kada kayo gapo iti panagsukimat kadagiti linaon iti Biblia. Tadigitoy adda digitoy apamaneknek a mabasa gapo iti panagdayaw iti Dios. Digitoy iti mabasa iti Marcos 13 iti 23. Ngem agannad kayo kuma adtoy imbagakon amin nga impakpakauna kada kayo. Kita timbaga idi na pong Kristo gapo kadagitoy nga kailangan nga gannad tayo. Han nga basta-basta laeng sumrek tayo gapo kadagiti religion no diket obserbaran tayo panutin tayo ken tayo aramiden tusto akay papanan na iti panagdayaw iti Dios Ama a manakabalin iti su amin. So di kita apamaneknek. Ta kinuna iti mabasa iti Marcos 13 iti 5. Ket ni Jesus rinugyanan na a kinuna kadakwada kita inyo nga awan kuma iti mga lilaw kada kayo. So dita tinay bagbaga idi awan kuma iti mga lilaw kada tayo no diket alaen tayo tusto akay papanan na. Hantay nga basta-basta laeng sumrek gapo iti pamati digiti dadduma no diket adamet kabukbukulan tayo akapanutan no kasano iti irang ay kadagiti panpanunot tayo nga nagtao iti Dios. Tadda digiti apamaneknek a mabasa iti Matthew 24 iti 11. Ket adunto dagiti sinan asaan apudno a mamadto tumakder danto ket ulbuden danto dagiti adu. Agpaysurat a kabsat na ibagbaga nga adu digiti ulbuden da. Agbalinda malinis iti sangwanan laeng. Ngem ti kaun ganda kadagiti panpanunot da lubo da gayam anarawet. So dita na ibagbaga kadagitoy asasao iti linaon ti Biblia nga pagbalin dapay nga pagkakwartaan ti kita. Ket di kita kabsat kay na ibagbaga datayo metlaeng iti kailangan iti kwarta haan nga niya po Diyos di kita naramat laeng nga usarin tayo
ito unos iti panagbiag tayo. So di kita. So kariti kakabsat, amerisin tayo, panunutin tayo, karigiti adda nga addang bayat itin tayo panagbabasa, panagsuksukimat, karigitoy asasao. So karigiti kakabsat, inak ipapaabot gapo iti asik iti padak a tao tapno addamot iti maadal iti tunggal maysa nga mangsukimat karigiti makaanos ken naayat iti padana a tao. So nga agyaman na kakabsat digitoy tadda digitoy nga pagibisan tayo nga kas maysa nga aniniwan nga magipatuldo kada tayo gapo kadagiti panpanunot tayo metlaeng nagturong iti Apo. Ket agyaman na kiti Dios Ama a manakabalin sa amin. Amen.